20 mlynedd yn ôl, roedd yna bobl oedd yn dweud na allai Cymru gynnal ei materion ei hun a'n bod yn rhy fach i ymdopi, bod angen dictad o Lundain i gyflawni pethau. Ac eto, ni wedi cyflawni cyment mewn amser byr. Mae presgripsiynau am ddim wedi trawsnewid mynediad i feddyginiaethau i filoedd o bobl ar hyd a lled Cymru. Mae brecwast am ddim mewn ysgolion bellach yn rhan o drefen arferol plant ysgol, daethon ni ar hawl i brynu i ben. Ac mae stoc tai ar gyfer y rheini sydd ei angen fwyaf bellach yn cael ei ddiogelu ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Dro ar ôl tro yn Senedd Cymru, mae Llafur Cymru wedi profi bod y rheini oedd ag amhaion yn anghywir. Trwy ein gweithredoedd a'n hymrwymiad diwyro i'r buddion a ddaw yn sgil datganoli. Ni wedi meithrin syniad y gwnaeth Cymru bleidleisio amdano ym 1999 a'i weld yn tyfu'n sefydliad aeddfed a balch fel y gwelwn heddi. Wi wedi bod yn falch o wasanaethu yn ein cynulliad am yr 20 mlynedd diwetha ac mae'r angerdd yr wyf yn ei deimlo bob dydd mor gryf nawr ag eriod. Yr ysgogiad, yr ymroddiad a'r ymrwymiad hwn sydd wedi fy nhywys yn ystod fy nghyfnod fel Prif Weinidog Cymru. Ein hechelgais bob amser oedd newid Cymru i gyflwyno Cymru well sydd yn decach heddi nag ydodd ddo. Ni'n cyflawni'r uchelgais hwn hyd yn oed wrth wynebu toriadau cynnig croelon Llywodraeth Doriaidd y Dynas Unedig. Mae enw da Llafur Cymru yn cyflawni mewn llywodraeth yn dweud cyfrolau. Ni wedi arwain y ffordd yn fyd eang y maes, cynaliadwyedd ag ailgylchu. Ni wedi buddsoddi miliynau mewn addysg gan adeiladu dros 100 o ysgolion newydd o safon fyd eang gan gefnogi myfyrwyr trwy'r brifysgol a gwella canlyniadau tygau. Ni'n trawsnewid gofal plant yng Nghymru gyda'r cynnig mwyaf hael yn y Dynas Unedig i rheini sy'n gweithio. Ni wedi amddiffyn Cymru rhag ymosodiadau'r toriaid, arweithwyr ac undebau llafur gyda'n cyfreithiau radical Cymreig. Ni wedi buddsoddi yn ein meddygon a nyrsys, wedi cyflwyno'r nifer uchaf eriod o staff a gwasanaeth iechyd a wedi sicrhau ei bod yn cael cyflog byw gwirioneddol. Mae ein cronfa triniaethau newydd arloesol wedi chwildroi mynediad i feddyginiaethau i bobl â salwch sy'n rhoi bywyd yn y fantol. Ni'n datblygu rheilffordd o safon fyd eang i'r dyfodol gan buddsoddi miliynau ar drenau newydd, gorsafoedd gwell a gwasanaethau mwy cyson. Fe wnaethon ni ymyrryd i achub ein diwydiant dir a diogelu miloedd o swyddi gan wynebu cythrwfl rhyngwladol a dihydrwydd gan y twriaid yn Llundain. A ni wedi creu Cymru gyda mwy o hunan hyder. Cymru sy'n cystadlu ar lwyfan y byd, yn croesawu arweinwyr y byd, digwyddiadau chwaraeon rhyngwladol ac yn dod ar nifer uchaf eriod o dwristiaid o 4 ban byd i'n dinasoedd ein trefi a'n cefn gwlad trawiadol. Mae wedi bod yn fraint eich gwasanaethu fel eich Prif Weinidog a gwn fod y Gymru yr ydym wedi ei datblygu gyda'n gilydd yn llawer mwy na'r dyn neu'r fenyw sy'n ei harwain. Wrth weithio gyda'n gilydd, brwydro gyda'n gilydd ac ymuno gyda'n gilydd, gall ein gwlad gyflawni unrhyw beth. Cymru am byth, Llafur Cymru am byth. Wales forever, Welsh Labour forever.